Ele swafa ban malo Yesu Keriso le au le kalisia. E o folo fata la fatu. Ai ngate tasi o le kalisia I Samoa matunu mamau. Whawhenua iatu I tō sunga I te mau le kalisia I sunga I tō ina mo tō whatua. Whataru whatufo I matua pensioni, manu lo. Ia whape foi whawhelo I et foi le, pa ia maulungo o la whai ngā ruenga tofi le atua, I sos whata whaitaulanga. Whawhelo et foi tina matama matua, whataru whatufo Samoa le atunu peli. Iona tulanga wharupeina. Mai iona ao se o iona mai maunga tele se o I maunga iti ianam whanau. Mapu mai ai whanua. Ma lo le tautai. Tiu te sese sa whitai tunga I ai le nei asu. Bala watu mar whaaloalu. Mapu mai a mafuta mai a. Se tu whatasi o tātou loto I rumau le atua. E ala le tātou Tapuaiga Afiafi. O la tātou Tapuaiga atu I le atua. E whasanga e o mate maunga e o mai ai lo sosoani. O lo sosoani e mai le li lea. Le larolangi umai. I o tau alalanga atu I le atua. I o tau papese matu atu le vi inga. I lona swafa mamaru. Wa ia lava o tātou atua, o tātou oro maualunga, o tātou malua papa. Vi atuia o tau I le li, ne whanau o le atua. I o tau whamanu I lona swafa manu. Vi atuia o tau I le li, a wā e le lei lava o ia. O le talo le ngangpa ia. Wa mātou teritonu le atua o se Tapuaiga e whaifua, le nei sauninga pe au noa malau o whio. O leo o mātou mua I wala au mai oi, ma puru nau I nai, le mana o lo lava nganga pa ia. Ia whio mai a nganga pa ia, lo mātou whesoa son sili. Tautolu aina na mātou vai, ma na mātou mātiva whare nganga. Ia tātou tāpuai whatasi malau o whio re nei Afiafi. E nei amua I taulanga osi. Ma le tāpuaiga o le mātou whaia I auruma I le nei Afiafi. Ia I ua I mea uma I le whasiselina o lo lava viinga. I le swafa malu. Ma le swafa mano Yesu ke viso ro mātou ari I lo mātou whaola. Wa mātou te talo atu ni. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. E mun tai fo I le whaitaunga o tuspaia tai ala o whatatia mai le tātou tuswhaitawasu. Mo le aso le nei. Tātou tuswhaitawa la mo mai le I whenging fau ma reko. I lonam tau pas format wha. O le whaipumua whangata I le whaiupa iwa. Whafonga o te whaitawina. O awhianga paia o tātou atua. Ua mawai po e lua o na o lea I le paseka. Ma reto e le whawheteina. O na saili lea e lau o stalunga sili ma lau te siopu. Pe whapewhea salatu mai lei e pu ea I a te ia. Ma whasi o tia. A ua latu whapeani. A wale whaia li tau saminga, nei whaanununu ai le nu. Sai petania o ia le whale o Simona le pela, o ta oto le tau maftanga. O na sawai le o le whawhine ma le whangu ala pasa, wa iai le unato tau teli, wa tae le whangu, ma le lingi ai lunga o lo nao. Sai ai nisi na ti ngā o lato loto, ma lato whapeani, pe se ale mea ua maumau ai I whapea le umanongi. A wā na whatawina le nā mea, pa ua mau ai tēnā re tau se lau maun tupu.
Foi nā atua I e matiwa. O nā latu mui leo I whawhini. A wa whetalai atu Iesu, tupe ia te ia. Se ale mea tau te whalawlawe ia te ia. O le mea lelei ua whaia ia te au nei. A wātou te nofo pēr mai matiwa. O aso mawhoi tau te loto iai wa o tau mawhaia. O nā ngalelei atu ia te lātou. A wau nei. Tātou te lenu nofo pēr ma o tau. Ua whaia ia le mea wa ia mawhai ai. Wana uina lo tino e whai mawhatai moanga o lo tanunga. E moni, o te whai atu ia te o tau. O no malawa le larolangi e tala ina iai le nei tala le lei. E ta ua ai fo le nei mea wa whaia ia. E wha manatu wa ia te ia. Ia wha manuia mai le atua e ala le tātou. Whalolongo o whaitawina o nā whiango pa ia. Ia wha mana malama pēlu na lava nganga. Ana lava whionga o tātou whalolongo ia. Ia mawhoi pērewe inga matu mau ia te ia. Nei māsa umai whawau. Amen. O le launga swafa malu o le atua te mā, e alo ma le ngang pa ia. La maua seu pu tātou te mā whawhau whatasi iai whare nganga le nei Afiafi. Ma reko ilon matau pues fun matwha. A o whirwhiriar whai upe toru. E whai ma matua o mā whawhau hai le nei Afiafi. O te toi whai tawina e whapea. Sai petania o ia, I le whale o Simona le pela. O ta oto re tau maftanga, o na sawai lea o le whawhino e mana whangu ala pasa. Wa iai leo unato tau teli, wa te tae re whangu, ma le lingi a ilunga o lo nao. O le manatu au tu o le nei aso tu sai ma le whasinonga al tu swai tau aso. Ua whaauina Iesu I Petania. Jesus anointed at Bethany. E multa iai se mawhawhaunga te iala I le nei fōi tātou te whaasoa ai. Ua whaauina Iesu I Petania. O se tala e le whaulo tō whaafonga, o se tala e masani ai, a oa oi nai le kalesia, yo o lava I whanawiti. Le nei tala mātang o whie. Ua whaawina o Iesu I Petania. O le tala nei o lo tustusia I whamamaunga lau whaia wangiria. O Mātaio, Mareko, ma Ioani. E ui aina I aina I se senga I titi. O mori mau o lau whaia wangiria lea. Ai tanga tu tusa I lātou de lātou mori mau. I le tāwhi e whapea. O le tala nei, o le tala moni. O le tala I le mena tupu I le nuu o Petania. I le vaiaso o taua o le vaiaso paia. Le whapetania ina o le Holy Week. E na tupu I le toelua o aso. O na ho'o lea o Iesu le whasatauro ina Jerusalema. Ua tala whiaunga le lei lava le whamanatu mai. Ma le toi au mai o le tuswhaita waso le nei tala I le nei Afiafi. A wau whetau tonu lava. Ma le tātou wholaunga I le nei taimi. A o ngā Iesu I lona sa tauro ma lona maliu. O tuswhaitau o le nei aso. Ma reko tau pesurfa. O le matanga lava I le whai mua, ma whai upo e rua. O lo tau ai le tau pule o le au ostarunga sili ma lau tusi upo. I se mai lei e poe ai Iesu ma whasi o tia o ia. O na latu whapeane rea. A war whai a tau saminga. Nei whanunu ai le nu. O lo na winga. O lea matare mori maua ma reko I le mata upas furfa. Ua whailoa mai.
Wala matia soifua Yesu. Wala matia soifua Yesu o sa ili se mai lei e fasiotia i oia. Peita ia he o mai le tala mareko i le fai upe tolu na so mai e. Wa soile ngana mareko. Wa soile ngana mareko. Fa mai upo mareko fai upe tolu. Sai petania o ia. I le fale o Simona le pela. O ta ota ta maftanga. O na sawai lea o le fafine ma le fangu a le pasa. O iele nu le uu nato tau tele. Wa ta tae manilingi ai. I lunga o le ao Yesu. Wa soi mai e mareko le tala aisea. O lo iele fe au le tau moli moli mai e mareko. O le soi fua la matia o Yesu. Wa whapena o na whapepe mai le taimile nei. Taimile o ia Yesu i tausa minga o le paseka. Lea la wa sui mai tala. Wa i le fale o Simona Yesu. O lo o fai le lato tausa maanga. O le lato tāt suanga maonso. O le vai asola nei o lo tumu ai. Iu teia. E whamanatu le sauninga o le paseka. Wale tasi fo e si tau maftanga i paseka. A wai atoa le vai asola nei. E tele foi tau maftanga e pe ona whai ai. E pe la o tau maftanga lea. Ua whai e le fale o Simona le pera. O le tār suanga ro iai mai Yesu. A le ata manino le o tau toe. Wale ma whai e o staulanga. Ma tosi upu o na poa Yesu i le Afiafi. O na lo whai le latu tau samaanga. Peita. Wale ali atu o staulanga Sini. Ma tosi upu. Ai waluane le whawhine. Man whangu ala pasa. Waluane le whawhine ma le unatu tau tele. Wa hoku ai au lele. O le ale wingo o lele. O loa mai e mareko se ata o le lama tia o Yesu. O lona sio manga leo o lo iai le nei vai esu. O le lima te mai o iutaia. Sa ili se me po nā i o ia. Na ia whasiutia o ia. Ai te whamanatu mai e mareko. O le tali suanga le ia Yesu. Na le wingo o le tausam angale. O le paseka. O lo poto i utei e whamanatu. Le alofa tu no le atua na whasa roto mai a Israel. Mai le nof palonga i pitu. Wa uma mala iwa. Le marua e Farao. O lo le mala se folu. Nai manino. O la whasio tia un matua uma i pitu. E lave inai Israel. O no iai fatasi mai latu. Wa wari pau fale i le toto o le mamai. O le whaaironga. O le o mai o le atua. E la veai lona nuu i le teimi ho o mai ai. Ne ala i ai le whapiutani aina. O le paseka o le Passover. Whaasawina o Israelu. E le atua. O le whai tari suanga. A o lea e iai mai Yesu le tau sa maanga lea. Lea le wingo le mea. Wa le ma whai e o stau langa matusi upu o na whaia sa me leanga. Langa wha ma malu tau maftanga. Lea le winga. Wha ma malu whautanga na whaia le atua. A lea tamanino lea o lea nga e Yesu i le sātau. Lea nga o le whaurotanga o tā pena Yesu. E le whapito mo i teia. A o le whaarotanga le finangalo le atua i a whaola ina le laulangi. I teia tangata nu ese. O le ata lea o ta oto ai lea ngai o Yesu li satau. O le whaoratanga i le whapito i a teia. A mo le laulangi uma. O e watatonu ma whaatuatua i a teia. O le ata lea o ta oto ai. Il tau maftanga lea. Ale, o le me fia ngai e se whamtalanga. O le au so o Yesu.
o le au so o Yesu. Ua matua po ngsa le au so. Po le are mele ua whaia fini. Le whai mai lato man. Ua mamaulau. Ua mamaulau ia Yesu. Ana ave whatau. Ma watupe tufa. Ma e matiba. Ioi. O mawhawhaunga lau so. I whapena fo le mawhawhaunga lau tele o tātou. Mawhawhau mau. Mau le ave o lau uia Yesu ele mo mia Yesu le. Ai mo mia. E matiba. Sine o ngata ua. Olo whataua Yesu. Whataua Yesu. Le fesosoani mo e matiba. E anu whetalai e alofa atu le rutua oi. E pei o e lava i atu e. Ioi. Sao noa le li. Se wha pula pula. Le manatu o au so o lo pong sa pea. A le manino iai i le whawhini. I le ngaruenga le lei ua i a whai. A pong sa i le au so. Tala Yesu. A wātau te mā futa pea mai mātiva i aso. Te re fwoi taimi tau te mawhai ai o nā ngale lei atu i a te lātou. O nei, tātou te lino nofo pea mautou. Ua sauna hoi Yesu, i le tāua o le awanoa i titi. Tāua o le awanoa i titi. A te wha upo, whetalainga Yesu i nisi upo i whapea. Te paua leo le awanoa moa. Te paua leo le awanoa moa. A umaloa no walu lea. A tu o tau. Tele le taimi tau te wha. Wawa inga luenga le le. Tā ua awanoa i titi. E le whapea e le whataua Yesu le tā ua o ngā luenga mo e mātiva. O le taimi. O le taimi mo mia. Ma le awanoa. O whataua i Yesu le mea o whaia le nei whini. E maari e tala maari. Nga te reo tāua po ai le swafot whini. A whamau ngai oni. O ne whamai o Maria. O Maria, dona uso Mareta. Ia manon tua ngane la sanu. Ia, tāua le mea o whaia mai. A le mea o tupu le tala lei. Ua whaamamalu ina Yesu le mena whaia le nei whini. Whaamamalu Yesu le tā ua. O le ngā ruenga whātino na whaia le nei whini. Ia po Maria. Nei upo Yesu. E moni. O te whai atu ia te o tau. O nuu malawa i le lorangi a tala. Ina ile nei tala le. E ta ua ai fo ile nei mea ua whaia ia. Whaamanatua ia te ia. Tā ua, whaamamalu Yesu i le ngā ruenga le lei, o whaatino e le whine moi. O tā ua Petania, ona o Petania o le ailea e la talata i Jerusalema. O le ai no fuanga e whai ma no fuanga e mapu a Yesu. I aile hainga leo ana wo, la salo Maria Marita. A le tala fo e tustusia. O le no whanga muli le sa ia Yesu i le vai Yesu le nei. Alu mana i loro na ngai Jerusalema. I lona whasatoruina. Tau ua Petania. Tau ua Petania. O lo iei le aingo Yesu. O le tala ave mo le tina malana meo whai. Tala ave fo i nao Petania. Tau le leia le nu. I mea le lei ma me mātango fia o whaia. Ai a tātou Samoa. Ai a tātou de Kalesia. O tau e tātou ni mele lei. O te manat. Hapena fo Samoa. Hei titi Samoa o tau ua fo i ngā ruenga. Tau tuai mo le tua maritana lei. Ioi. A whai tau ua Petania. Ona o whawhine po Maria ne. Sa mo foi tau ua. I ngā ruenga le lei. Ma ngā ruenga whatino mo ne atu.
Ua se lau I vasfuru whāne tau sanga. Talo an tau nuu tala lei Samoa. Talo ana wha tala lei ina Samoa ma wha ma malu le tua I ona ma malu. Sa oro tonga mai polonga. Tala Yesu ke viso ma whautanga. Lewa sapi I Samoa. Se lau I vasfuru whātau sanga. A le ona sfurulua nei o tau sanga. Talo an tuto tasi se o tātou malo Samoa. Ele I titi ia tau sanga. Ole whasaloto mai le nofo polonga. Alo Afiafi ai whamanianga le atua. Whamanianga le atua. Mo Samoa. I tātou mana tua Samoa. Ua whauina ma whamamanuina le atua. O Samoa ua le linge whai le uolo na nganga paia. O le marasililo le taiala li soifua ngā rurue. Ha tia e whatasi morona mana. Ma la wina I tātou tiute ese. Wa tuina ia le pule le atua. Ha tia e ion tangata mon manuia. O tō whinga I tiute ese. Tō whinga whare kalesia. Whale malo. Tu tonu a whianga I nuu malana whanga. Wa tō whia whapito tō we whai mataitai. A wale manuia o Samoa mon tangata. Al sili mo tātou. O tuma weale nā ma malu o le atua. O tuma weale ma malu o le atua na whapayaina I tātou. Ie na ia manuia solonga manuia o Samoa. Wale a ngai lumanai. Ioi. Si o tātou e wawa ai fua e tātou. Lau whai ngalo ngā tofi a le atua. Whawina o tau mai tātou uma mō ngā ruenga le atua. O tū mau e ale ma malu o le atua e ngā ruenga. Pēnā ona tātou mapu ma malu. Ai leo whai o tātou tiuti. Oi, aua ni vai o tātou ola whātua tua. Aua nei lapel o tātou leo wha perfecta. Aua lau tele whawhita out. O lo mo mia ele leo wha perfecta le kalisia. Ina ia so longa manuia leo umanongi. O le nganga pa ia wha manuia I Samoa. Wha pewhea oe le whaipule. Tofi whiwhilia o le tumaro, tusia au le tumaro. Wha mamanu ele tua. O wāti o te mawhaiva whenga iai. Ia whaia ma le lofa. Ma tau tua ma le wha maunu. Ine ia so wale toi nā tia. O whawhita auri a se lo a whia isi o tātou atunu pere. O loo rangona pēa le uleo. O le sawa ina o whanau. Sawa ina o tina mainga. Ai ama sainga ua pua ina I lunga o penga te whailangi. Ua so solo wha mai. Le ngase lea. O loo tupu pēa le siu se o manga o Samoa. Ua le atangi ai le atua o whamamanu ia Samoa. O mātau e au mauma te anga ruenga le atua I nuu whafu. E se sua e lava te whamalama ma talo mai mon manuia o se tātou atunu. Nisi taimi, mātau te mata ma Tapuaiga whanutanga tau whianga o le māloilan whanutanga I Malaitia whau. Mō le manuia o se tātou atu. E nisi taimi, ua le longo mālie le mātou whalongo. I nisi o whelawhalawha inga I le maota. Ua atangi ai, I le ai o se whealo aloa. O le vā wheawhatai. Ua nā o le whitu ia I whaapoa. Ua tuli lawa le manu o le whaipule ia. Tā lofa. Samoa wa le atangi ai se mamalu o le atua. Nā o na tātou whalangi o le atua o le whawai. Ia Samoa. O Samoa e whawai le atua. A ua le tusai ma le amio. O lo mon mawina pēa. I le ataimi ma le ataimi se o mai ne yasu. Samoa le atunu peli. A moni le alawha I le atua.
Moni le lofa le tunu, moni le lofa ia inga mwhanau. Ai se au o whaingatai o na tato o lima mga lua e whatasi. Mo le manuia o le atunu. E lua ni vainga tāua o la oto mai ia Maria ma le ngā luenga sa whai. Mua o le ngā luenga sa whai e Maria o le ngā luenga alofa. Lua o le tautua. O le alofa le fatua o ia. O le o e taumata. Tolu se lau te nawi mo le sili atu foi. Matala. O le fatusale o le tolu se lau mo tupu te nawi tongi nal tau sanga atoa i nasu. A whai o tongi le tau sanga atoa le whaporo polo le neiti nā. Whai mea sili ai mo le li. O le alofa ua mawaa le whatutua. Ua mawaa le tatonu o Yesu la valea le whaola. A whai a moni o ia o Maria le tua ngane o Lazaro. Ia nanga lena wa ai ai. Ili ngā luenga sa whatu. Ia lona tua ngai. A o le manula ti o le whatutua. Whatino ai le alofa. Ai a le tautua. Ai ala na tautua matavela. E moni ai le oto niso ngā luenga whai le whini. Hal tala lia. Ntaimea te sa manga whai uteia. I leso o na aduatu se whine pos tangata. Pau ale tūlanga e whai e te maitai. O le o serve ta maftanga ta whai ta suanga. A le mele na whaatino e le whawhine. Wa ia sa safa o na o lana tautua. Ia tau lana au nanga i le atua. E ala ia Yesu ke wisu. Ia sa whamanatu le mo i tātou. Tā ua le alofa. Mo le tautua. Tātou whaia o tātou tiute o wala wina i tātou. Whao ngai nei sau fua ma le ola. Mo nonu whinanganu. I le matoi manatu. Tā ua whao ngai no a wanoa i titi. Tā ua a wanoa i titi. O tō whinga e se esero tu mau ma tātou iai. I so seitu. Pe whae kalesia, pe whae le malo. O tō whinga e le whae wawau. A tā ua le wanoa. Whai se melelei au ngā vi ia i le tua. Whai se sao tā ua i lau e kalesia. Whai se sao tā ua i lau ainga, lau nu, ma lau i tu malu. Whai se sao tā ua i a vi ia i le tua. Ni o tātou mapu, ma ni o tātou furi li tātou tautua. Nei ia ua i tātou a onga Yesu. Ia vi ia le tua i lau soifua tautua. Ia le loa le tua ngā vale ma le tu tau matau. O le whaatino ina o le. O le ngā ruenga whaatino le lofa ma le tautua whamaoni. E le o ne nefu le si whanga le tua. Ia whamamalu le tua. Ngā ruenga i whaia le lofa ma le tautua whamaoni. Pe le tautupo lo wafa. Po oes langata le tau aloa. O onga Yesu e tutusat ngā tauma. Ai whataua. O le whatua tua i le tua. E ala ia Yesu ke viso. O lo tātou wala nai mālo o whautanga o whai e reri. Ia manatu. Tātou anga i satau. O le whaamaluina le o le whautanga le tua. Ua whai le mo oe mai tātou. Ia whalau tele lo nā ngangana na upu wholwholai. Ia lon swafa ne mamalu manawi inga e whaua. Amen. O la tātou Tapuaiga ma vi i le tua i le vi inga i sformatas. So tasi le pese tātou te vi ai.
tau sanga. Tala whaftai, tala whatu senga. Moni ni si o tātou mana o ngai luma o lea tua. Si o tātou wifo matatana. Lea tua whafonga tāro e. Niuli waro mai au fonga alofa. I le fonga lau e kalesia malau atunu o ili nei Afiafi. Wa ngoto de la ilona no fonga. Wa maumari atu fo ile mana malama. Sa fitai tunga iai o tangata I whi au re nei asu. Wa whato sono mari e mai li pong sa mani pong. Wha ilonga lau sisiri ese le tua. Na e whaia mea umai lau mata I sau ma lau sisiri ese. Wa tu mata manga ina mea uma. Mo le ola ro tangata o le taimi ngalui. Mo le taimi e maru loai. Le awa mapu mai lau whanau. I whi au matiute sa whitai tunga iai ili nei asu. O mātou whaftai le li ie lo walofa malawanga le tele. Awa o mātou tatonu. Sa mātou savaria fatasi malawa fio. O mātou wholaunga mahala I se ese le nei asu. Manatu le wai umanuia awa. I lo walofa malawanga le tele. O mātou whaftai. Mātou te taritono o manuia lau e kalesia, whapotonga ke usiano. I so se tafa o le nei ke rope. Mātou taritono foi o manuia lau atunu o ilana whainga malo. Mai ona tūlanga I se ese, mai ona ao, se oionai. Ai mai se tutonu o ainga, lātou matafa I oioro, ngā lua pea, o tiute se ese o ro whenga iai le aso ma le aso. Haftai le atua, ma wanungano walofa, ma lo taita inga saunga le mū, o I mātou I le nei asu. O mātou whaftai lau tala le lei, pe ona e whamanatu mai a te mātou I le nei asu. A whatai whamanatu e a te mātua, I a te mātou, le tāua o le whaoina o Iesu I Petania. A o to mualo nanga I atu le sa tauro, ma le whauratanga na I e tā pena. Aftai wawa o I mātou, I awane o mātou whatara le, au whamaro sia pero mātou whatua tua, I tu aso wa ngā I le rii, I ona puapuanga. Mātou whaftai, o na awanoa tāua e le au maua, whawanoa ina o nai taimi I titi mātou te mafuta tuai la o fio. E ala I Tapuaiga, a lau e kalesia lo whaia pēa I le tai au ma le Afiafi I le aso ma le aso. E whai ma whamanatu e tapasai na ilo mātou ola. Ia mātou pia ma pēa I lau fio o le sulu o le mana malama. Ta ia lai o mātou wala uma ma le manuia o mātou wholaunga. Foi pēla le vi inga ma le whamanu I lau fio. Sili le mātou whaftai le nei tu la Afiafi. Ona Iesu ke viso lo mātua ri I lo mātua whaola. Taulanga na ia tāpena ina I sa tau e lona mariu maron toi tū man malu. O le whaola tanga mo e whātua tua ma taritonu I lau fia. Haptai le tua wa e whama malu pēr. Mo le ola o le tangata ne I sauwha ngā I le manuia e whaowa. I lau fia o le whamanu le whane tanga marvi inga. Ne I maso uma e whaowa. Lo mātou tua mia tō nuei. O mātou whātou ese I o ruma I le nei tū rāwhia. A wā mātou te taritonu. I le ai lava so mātou wātou toa. E anga sala I mātou uma. Le ai lava se isi. E ato toa lona le lei. O mātou tāra mo mātou whātou ese le tua I lau whio. A mā ngalora mātou ola to I lalo pēa il tia apolo I le aso ma le aso. Ha mā ngalo mātou se whai pēa. Wa le atangi ai le mamalu o lau whio I o mātou tangata. Ha mā ngalo no mātou whātara le, mo le mātou ola so ona whai. Ha mā ngalo no mātou ola tusi lima, ma le tuwai o le leanga isi.
Ua mātou lei loa lava o na mātou loa ifo o mātou se ma whale tonu. Re ia tot pa ia o le li ina whamaringi ina I lunga sa tau e mā ngalo ai o mātou ang salaumang. O mātou tālo le tua I o mātou mana o ngā. A o renga ngana lava I mātou se upu waloa na e sila fia o mātou lotoma o mātou mawhauwhau. Mātou tālo le li e le nei tū la Afiafi e whamanuia e lau e kalisia. Ai mai se soifua mātutua o ta maa matina mātua wa pula la ngota o lātou soifua. Whafua loa lo lātou soifua, maua lo lātou mānosi. A vea pēi lātou mawhitu pupula e ta iala. Manuia o ainga nuu ma maisi o lau e kalisia. Ie whamanuia e ngā ruenga whapewheta lau e kalisia. Ia whamamana ina ma whamamalu a tili lava e lo wanganga. E manuia ai whaiva matiutia o le wala uina. Whamanuia Samoa maun tō whinga. Whamamalu pēr la ua whio. Maua pēra la tū lot tele, on sai whapare pare. E ma whaia mea umai lo whatasi a te la tū. O mātou tāru sanga, ia whamanuia, ie ua tonu o ai o maota ngasi ngasi. Tonu o ai suru whainga, pe ona iai le maota I whangalele manisio no whaanga whapena. Whamanuia rea o unanga whai pēr. Mo le tausinga o I lātou soifua mātua. Whamawhanwhana lau o whio, inisio a inga, whanua noa no lau warau pa ia, mo sia I mawhtanga mai peli. Au mātou taru, whamanuia mai, lau au whaafonga Tapuaiga I ni Afiafi. Ia manuia o lātou whaiva, matiutia o whenga ia. Na mātou anga ia tu whenga malolonga nei pō, whamamalu au alofa I manuia I la mātou malolonga. Ana wha I tai au mo mua whatatari mai, whia ngai pia I mātou matiu te whāwau, e mātou te whāwhoi e pērewi inga I tau lau whio. O mātou tārsanga ia, tu whatasi atu ma te tālo le loto le tangata rawaia, mātou la whai pē I lau whio, whaia pē I ai lo whina ngaro pa ia. O mātou ole whala au e ala lawa ni swafo pele o Yesu, lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ngai lunga o lau e kalesia ma Samoa, le manuia marfile mua lau o fio le tua tama. Le alofa sisilese o Yesu ke viso le li lo mātou whaola. Ile man maftanga whai pēr ma oia nganga pa ia. Ia tu maulei o mātou lunga o manei, ile nei tu la Afiafi se o I whawau lava. Amen.